Denggan ka ni subscribe mo ti kanal at imasakbayan Ilocano Radio Drama. I-komento man ti sungbat ti puso, gayem. Ti Masakbayan. Ti Masakbayan. Ne, lakay. Ngal-ngalamot ana imbagday takang kanam Di ka di agapura, tawan mo ti kainagaw mo iti makan. Bay anak ka nilang bakit? Talaga nga minakaili ko ti loto ni nanang. Amo mo ta sa bala talaga ti makan di ti Pilipinas. Talaga mat lakay. Uray siyak mat kailiw ko dagiti luto di ti pagilyan tayo. Nakarkaro lang arod ti luto ni nanang. Nalainga talaga agluto ni nanang anya. Dahil tati makagapo, no ape na siluan na ti puso ni tatang. Ayun gayam, anya nga oras ka di tawid dagiti ubing manipod pagadalan. Siya kung ti mapanmang sukon kadakwada. 4:00 lakay. Sige, mapanmuntong arod sukunan idan. Pambaramutan a dumagas iti ayanda nanang. Ibagam a dito'y dan amang rabii. Dito'y kami nga agluto. Amang ano agi patulod tumanon iti masida. Nakababainan kan kuana. Sige nga rod bakit? Sapsapaag tulang ti rumwar tapno makadagasak pa iti balay da nanang. Sakbay aso kunak dagiti anak ta. Nanang! Ada kayo? Adak, dito'y kusina, anak ko. Dumanon ka Anya tararamidin nyo ay dito'y kusina, nanang. Kit-kita akmad no, anya ti mabalin ko nga iluto inton madamdama. Tapno makaipatuludak manan iti sidain nyo inton rabi Ay na, saanan nanang? Nagbilin ni Faye, isang imayak dito'y sakbaso kunak dagiti ubeng. Ijay kayo kano balay amang rabi Ijay kayo ni agluto ko ni Faye. Kasta aya anak ko. O nanang, mababainan ni Faye. Takanayon kayo umutla amang itudan iti masida kada kami. Oo na yan aya. Italaang mo't da ito'y. Tainton agsubli kayo ni ijay Dubai. Di yun ton maramanan ti lutok. Sa bagay, sapay manula alawasan, maungputan ti bakasyon mi kan ni Faye. Mabayag tumanon sakbay ang makabakasyon kami. Ay na, maikawan tumanon dagiti anak yaw no pumanaw kayo kanife. Naimbaglaangan tadadamanong yaw kanimanang yaw akabalayda kat isuda mo't ti maikadwa anaganak dagiti anak yaw. Wanyar nanang, kat day tati pagyamyamanan mi unay kanife. Kan naimbag taadda ti balayda pakipagnanaidan mi. Alasan abali anak ko, tano makaurnong kayo. Makaipatakder kayon tumutan iti bukod jo abalay. Naimbag man, tanasapa kayo itaan agapo iti talon nyo, tatang. Ay, wag nanak ko. Nasapa na ring pasmikan ni Manong Yaw, dagiti rumbang nga maarabay. Na mapandakan no pasyaran bet tay kumari da nagpas ngay. Nakaruar ka no amin na niya ospital. Isumat lagayam nga awan da pay laang aging gaita, tatang. Amoyo, tatang. Naggasa ta ka na ikamang kada kayo. Nagsasaya at kayo kada kami. Uray damanong kan manang. Napalalon ti babain mi. Taging gaita. Makigigyan kami pay laang kadakwada. Anak ko, sino pa'y ngay tagtitinulong no saan adatayaw? Kaya to pa'y damanong yaw taan na dito dagito umbay. Nakarkaro ko taging gaita. Awan pa'y lati anak da. Iso adagiti anak yun ati kasla anak damutan. Nakarkaraw no daytay awan kayo manan. Taagsubli kayo manan nga aga brown. Wan nga rod, tatang. Katsapay ko mata iti daytoy a panagsublimi. Makaurnong kamin. Tapno makaipatakter kami mutan iti bukod mi abalay.
Amo yung matasan unay adakkel ti sweldo mi ka ni Romeo ijay. Nasaysayatan ngam daytay awan, tatang. Ay kult anos laang anak ko. Pagyamanan mi tagasken ka tinaasawa ni Romeo nga anak may. Malaksid anasingpot ka na asikaso ka. Nagagat ka pa at tumulong amanggad ka ni Romeo. Para iti masakbayan dagiti apuyo dayto nga aramidan mi tatang. Iso ang nagsakripisyo kami nga imadayo amanggad ken ni Romeo. Tatang, nanang, umadan ni man ti ipapanaw mi. Naungbutan di bakasyon mi. Wan nga rod, tatang, nanang. Kat kasi ti sigod. Ibati mi manan kada kayo kadamanang dagiti anak mi. Di kay agdanag, ano kami amang taripato kadagiti anak yaw? Ay, wan, anak ko. Adda pa'y damanang yu asele kan manong yu anardo kabalayda. Amuyo mo't akaslanak dan dagiti anak yo, tunggal awan kayo. Agyaman kami, nanang. Tatang. Nagpakada kami matan kadakwada, nanang, tatang. Amuyo mo't anatalgad tirik namin nga umadayo. Gapu kada kayo apang panawan mi kadagiti anak mi. Basta ipamaysayo ti panunot yaw iti trabaho. Di pagnanagan dagito ubay, tanatalgad da iti panangpanaw yaw kadakwada. Dunggen ken isubscribe mo ti kanal ati Masakbayan Ilocano Radio Drama. No kayat mo, iburay mo ti basit apasamak ti biag mo. Nagsubli kami nga rod dito'y Dubai kan ni Romeo nga asawa. Analagaan tirik nami manang Emmy. Gaputaan mo mi asaan ang mabaybayan dakiti anak mi. Iti sidong daipag ko aseli kan ti asawa na. Kastamutten kadananang kan tatang. Iti day di pa nagsubli mi manang. Ingkarimi iti bagimi asautan mi ti agtrabaho. Tapno makaurnong kamin iti pagpatakder mi iti bukod mi abalay. Amu tayo met anababalaang ti sweldo iti ununa na ataw-tawan, uray adda ka iti balasiw taaw. Kumusta ti umuna nga aldaw ti trabaho mlakay? Sigurado, ado man ang tinasikaso yung kani sir. Uwan na bakit? Amo mo ti family driver. No sa dino ti papanan ti amo, isumot tayan mo. Naimbaglangan ta nasingpat dagiti natumpungan ta nga amo ta. Uwan nga rod lakay. Maragsakan nga rod ni ma'am ta nagsublitan. Mailiw kanon amangan iti lutok. Kasta ka day? Ay kaimasam nga rod ti luto ma. Tapno maay-ayaw mo't ni madam. Kastamot na talaga ti haramidak lakay. Ay, kailiw ko manandag iti anak ta. Si kalay nga ya. Oray mo't siyak bakit? Ay, dahito ka tirigat na. Nagbakasyon da tao. Tanawag sublitan dito'y. May kawat amanin. Ala, sana bale. Basta ti panunutan talaangan. Para kadakwada matlaang ti panagsakripisyo ta, dito'y balasiw taaw.
Aldawan, apay adi ka pala agrubwat. Ang mga numasapa kayo itaarumwar ka ni sir. Nakababain no isukit din ti agururay kan ka. Bakit? Tsak pa ila sumra kita. Madi nga minterik na. Kasla agkakapsutak. Nagsakit pa iti intero alikod ko. Kastamot ang tipatong ko. Ne, ang mga noon niya daytan lakay. Obserbaram ta bagim Tano madilat ta. Agpa-check up ka laangan. Ang mga nubannog ko lang dahito idikalman bakit? Ato nga min tinapanan mi ni sir ta. Ato ti inasikaso na idikalman. Ala, ingka nga rod agpakada ka ni sir. Asaan ka pala makatribe ita? Gaputa darikrik na Oo na, Faye. Kasta talaga taramida. Lakay, apay nga akaslaawan mo't nagbaliwan ti marikrik nam. Nagpa-check up ka mo't tan. At dapat yung dagiti tinumar mo nga agas. Ngam, apay akasla nakarkaro mo't akim mapsot ka. Uwan nga rod, bakit? Nakarkaron no, dumikarti sakit ti likod ko. Agraman ti patong ko. Awan na pulos sinagsayaatan dagiti tinumar ko nga agas. Anya ngay nga rod ti aramidon ta. Jakmat kaya taboy-buyaan kalatan akum apsot. Faye, bakit? Agawid tan sa langan ni Pilipinas. Ha? Ijaya ko nagpaagas. Talaga dya akong maibturan no kumaro ti marikrik na ka. Ang mga numataya ko no kastilan. Di ka kumamot agsao iti kasta Sige, agpakada ka dagiti amo ta. Taagawid ta iti Pilipinas iti kabiitan a panawan. Nagpakada kami nga rod kadagiti amo mi manang Emmy. Kat si papalubos damet anang paawid kada kami. Naka-wheelchair ti asawak, idi inyawid ko dito'y Pilipinas manang. Kat gapo iti kasta unay akapsot na, indiretsyok nga rod iti ospital. Na-confine ti asawak iti sumagmamano nga aldaw. Ado nga examination kas kada laboratory test ti inaramid da. Ti pakasdaawan mi, apay akala at ti kasjay a napasamak ken kuana. Agingga arimwar ti resulta dagiti test a naiwayat ken kuana, kat naamuan mi no anya ti sakit na. Kidney failure, stage 5 ti sakit ti asawak manang. Kat kasapulanan nga agdialysis. Lakay, masapol ka nung agdialysis ka ko na ti doktor. Takalagastos day tabakit. Pangalaan tangay. At tangag pa'y sa ornong tangam. Saan ka di anairanta day jay? Tapno mairugitan ti agpatak dari ti bukod tayo abalay. Mas importante ti panagimbag mo. Makauray day ta. Kasano pa'y nga rod ang matulungan kay tamanggad. No kastoy mo tanti kasasahad ko. Kakaasikan Faye. Kabailak,
Agkararag tayo iti Diyos. Amok adi na tayo baybayan. Basta tulungam ti bagim. Ipagpagapom kada kami kadagiti anak ta. Apay nga takalat matikas dyan na pasamak iti anak ta. Nagsarantay din nagbakasyon da. Wen nga rod lakay. Nakaskas daaw nga rod. Ay, kaasimat ni Fe. Maladingitan launay iti napasamak iti anak ta. Ultimo dagito ubeng dagiti apo ko ta. Naklat damat nang runay din nakita dati kasasad ti amada si mangput dito Pilipinas. Nakapsot unay kung naka-wheelchair pa ngay nyawid ni Fe. Makapaladingit lakay. Italaan na amuan tayo ti sakit na. Ngam nakarumot kaya man. Ay, sapay kumaata malasatan na. Dakulat ka asit ni na Marswa bakat. At damot di magpagada dialysis. Makatulong day jay. Kun dito ang sarday nga agkararag iti Diyos taawan ti imposible kan kwa na. Pudno una itakunam. Kun saan tayo nga ipakita kun ni Fe ti panagkapsot ti pakinakam tayo. Iti kasta, saan amaawanan iti namnama. Nakarkaro kat isulaangan ti manggad. Tapno maibirukan na ti pagpadayalisis ti anak ta. Nanang, tatang, masapol nga agsubli ak ijay Dubai, tapno manggad. Masapol nga agtrabaho ak, tapno maisakad ti pagpadayalisis ti asawak. Ay, anak. Kabaalam ka di, anak ko. Nakakaasikan, Pe. Agmay-may saka na mangisakan iti amin. Masapol apatib karak ti pakinakam ko, nanang. Tatang, kayat ko nga agpaut pa'y tibiyag ti asawak. Diyak lakit ti kabaalan no dadaka sa mapasamak kan ko, ana. Amo yumat no kasano ti panagayat ko iti anak niyo. Diyak kabaalan no mapukaw ko ti asawak. Diyak lakit ti kabaalan. Ala, tarabayan na ka ti Diyos, anak ko. Di mo liwayan ti kumararag kan kwa na, Awan ti imposible ti Diyos. Iso adi ka umibot kan kwa na. Isulangan ti amok ako mamangan tayo iti kastoy amapaspasamak iti asawa anak ko. Agyaman na kada kayo. Da kayo lako man ti makamu kadag iti agamak. Bantayan nyo ti asawak. Tapno saan na aliwayan ti agpadayalisis. Kanayan tong agipaw itak iti kwarta. Iti kasta. Adda aramatan na iti panagpadayalisis na. Nanang, tatang. Wen, anak ko. Di mo idapagdanakan. Nang runa ni Romeo. Da kaminti makaamukan kwa na. Sana balit at damot damanang mo amang kita kadagiti anak yaw. Agyaman ak tatang. Agsubli akton ijay Dubai iti kabiitan a panawan. Talaga ka di adisidido ka nagsubli jay Dubai, Fe. Wen, Romeo. Di kagtanak, kabaalak. Masapol amang gadak.
Tapno ada maipawit ko ang mausar mo iti panagdialysis mo. Nakababain pa ikat kan bakit? Siyak ti lalaki. Siyak ti rumbang amanggad para iti pagkasapulan ti pamilya tayo. Ngam, kastoy mo tan tinapasamak kanyak. Anya ka kadi, asawa nak. Rumbang laang agbinadang ta itirigat kan ginawa. Sana bale, inton na imbagkan, di duatan tumanan amanggad. Agkaduatan tumanan amang tunoy kadagiti arapaap ta para iti pamilyata. Saan ka di akayat mo ti makaipatakder iti bukod tayo abalay? Mapasamak to daytan, lakay. Fe, bakit? Basta ikarim kanyak, adi mo baybay antibagim. No schedule mo ti agpadialysis. Mapan ka. Kaduan na kanto kano ni Manong. Wan, Fe. Namnamam na ita. Agpaimbagak para kada kayo nga ipatpatag ko iti biyag. Tatang, flight ko ninton bigat. Makaamu kayo pa lang iti pamilyak. Wen, anak ko. Ay, anya nga iti ko na ni Romeo. Pinalubusan na kakadimot laang. No mabalin, sana akayat asyak ti mapanmanggad tatang. Ngam inlawlawag ko kankwana amasapol nga agtinulong kami. Siyak ti manggad, katulungan na mo ti bagina, tapno daras nga umimbag. Iti kasta, doa kamin tumutla ang amapanmanggad iti sabali a pagilian. Nasayaat no si papalubos mo't laang anak ko. Awan maaramidan na tatang, takas-takat nga rin ti kasasaad na. Makaamu kayon amang palpalagip kan kwa na tatang. Tapno saan nga agpampanunot. Tapno di pa iso a pagkaruan ti sakit na. Ay, Faye, anak. Sana bale tatang, kanayon to nga umawagak. Iti kasta, mamonitor ko matlaang ti asawak. Nang runa no schedule na ti mapanagpadialysis. Ay, agandad ka nga ron iti panagbiyahe, anak ko. Diyos, timang tarabay kan ka. Kumusta ka nga, lakay? Anya ti marikrik nam kalpasan dagiti panagpadialysis mo. Nasayaat mo tiriknak bakit? Di kagdanag. Agyaman na kiti Diyos no kasta. Basta nadam tabagim Kumusta mo't dagiti ubing? Di mo ida pagdanagan, Fe. Saan ida baybay ang damanang? Mababainak nga roden, tasaan ko pa ida matulungan ng mga sikaso kadag ito ubing. Di ka agdanag, tamaawatan da ka, lakay. Nagasat ta nga rod, ta nakasingsingpot ti pamilyam kadata. Bakit? Agsubsubalit tanto kadakwada. Saan amay may sa ti aldaw. Inton umimbag kan, kat makaumay kan tumanan ditoy. Makalungaw tayon tumanan. Agpaimbag ka na laing. Iti kasta, makasublikan ditoy. Kailiw ka mo't lakay. Sa anak anarwam asaan ka akadwa ditoy. Di kagdanag, Fe. Apaman ni agimbagak, sumaruno akadagos dita. Kat makapagdun natan tumot langin. Basta laglagi pa makanayon. Ipatpatag ka unay-unay. At natamtibagim dita
Di ka unay agbambannog. Ipatpatag ka mat unay-unay, Romeo. Urayot ti panagsublim ditoy. Anya ti ko nam anak ko. Agpatakder ka iti balay. Ang madama pa ilaang ti panagpadialysis mo. Di ka agdanag nanang. At da maaramat para iti dayta. Kaya't ko sorpresaan ni Faye. Iti kasta. At damot agas dagiti bambannog kan sakripisyo na para kanyak. Sigurado ka kadi iti dayta anak ko. Amangan numabaybay amot ti panagpadialysis mo. Saan nanang? Saan kayong magdanag? Di ka di makita anasaranta akon? Oh, naimbagana ko nanang. Ala, adakan ka dayta anak ko. Amok mo't kitde, amaragsakan to ni Fe, iti dayta aplan-planwam. Wan nanang. Kasaritak to nga ron ni tatang. Taayaban ng dagiti amamo na karpintero. Iti kasta, marugyanan adagos ti ipatakder tayo abalay. Hello, Tatang? Nakaawag kayo, Mat? Faye, anak ko. Ha? Tatang? Apay, anya tinapasamak? Apay nagsangsangit kayo? Anak ko, saan ka kumamakmaklaan? Ha? Ni Romeo, anak ko. Apay, Tatang? Anya tinapasamak ka ni Romeo? Ano ti asawak? Awanan ni Romeo, Faye. Natayin ti asawam. Saan? Saan napudno dayto, Tatang? Naimbagan ti asawak. Saan napudno ti bagbagayo? Saan? Pimusay ti asawak manang Emmy. Kasla nagtupak ti langit kanyak iti daydi agundaway. Idilaan na amwak, asaan gayaman nga intuloy ti asawak ti nagpadialysis. Idi mariknana nga awan ti nagbaliwan ti kasasaad na. Kalpasan ti ado a session ti dialysis na. Ngamket di, inusar na dagiti impat patulod ko a kwarta, tapno maipatakder na ti arapaap mi, abukod mi abalay. Nagsakit a panunutan manang Emmy, nga itilikodan ti sakit a marikrik na ti asawak, ti pagsayaatan mi paylaeng a pamilyana ti impang pangruna na. Ita, agnanaeden dagiti anak ko iti balay nga impatakder ti asawak, sakbay a pimusay. Dayta ti makagapumanang,
No apay nga agmay may saak itan amang mangged dito'y balasiw taaw. Nasaksakit ti mapanawan manang. Tasyak ita ti makarikrik na iti napalalo asakit ken saem. Gapu iti ipupusay ti asawak. Kinunkunak asaor ni Romeo. Gapu ta saan nan apulos amarikna ti marikriknak asaem. Gapu ta addaitan iti sidong ti namarswa. Daytoy ti pakasaritaak manang. Toy pagayam mo, Fe. Fe, pagayam ko. Pudno unay ti kunam. Nga awan umasping ti sakit amarikna ti mapanawan. Nang runa no ipatpatag mo unay tinagawan. Ngam dayawak unay ti asawam. Gaputa uray iti maudi agundaway na iti daytoy abiyag. Ti pailaeng para kada kayo nga ipatpatag na ti impang pangruna na. Dayawak met ti kinatibker ti pakinakam mo. Ken ti panagayat mo iti asawam, Fe. Sapay la kuma, taagbalin nga inspirasyon kada kayo kadagiti anak mo, ti balay nga imbati ti asawam. Tapno kanayon nyo amalagip ti sakripisyo na, tapno makaibati laeng iti pakalaglagipan nyo kankwana. Alakastan pagayam ko, kat agyamanak iti panangibinglay mo iti padas mo, iti programa tayo. Nakasagrapayo itati sang kabasit abiyag ti tao. Agyaman kami iti panakikuyogyo. Nagsardeng daytoy a kapitulo. Ngam intayon manenti sumaruno nga istorya. Saan yo alipaten a sumurot. Denggen ken subscribe mo ti kanala ti Masakbayan Ilocano Radio Drama. Ipanamman ti pusom iti komento. Mabalin nga adda ti kasinsingpet nga makangeg. Ti Masakbayan. Ti Masakbayan. At dakon son niya. Ay, makabannog tagmalmalum magpaspasada. Nang runan no kasta at traffic. Sapay nagbara ti panawin. Ala, ingka nga rodon agpalas. Apag isunto ang makaluto kat mangantayon ton, tapno masapa ka makaina na. Ayan ka diti anak ta ni Jenjen. Jackpot makita diti balay. Sigod mo't ano kasto asumang putak at umay sumabsabat. Ay kat adamanon di tabalay da lolo kan lola na Amo mo't di anak mo. Spoiled launay kadakwada. Ni, ang mga numasobraan damay kat agbalid to nasubag di anak ta. Saan lakay? Nalaing amang disiplina iti ubing dananang kantatang. Kas makita mo't, nagsingpat ti anak ta, nagtulnog pa'y. Sa bagay mo't kit di Kat day tati pagyamanak unay, tay patpatag unay dananang kantatang ta anak ta. Wen, iso ang nag-aasat ta dito'y laang asidagda ti ayan tayo. Awan pagdanagak no kasta arumwarak, wano adda papanak, taadada pangibatsak ka ni Jenjen. Isungorot ang masapul na parabor tamot kadakwada. Ta saan ang magatadan di panangas asikaso da iti anak ta? Alang arudon, ingkag palasan, tapok kawakto ni Jenjen inton mangantayon. Sige nga rod, bakit? Naimbag man ta nagawid kan anak. Nagmalmalum kan samot di tabalay dalolo kan lolam. Tatang! Kumusta ngay mat dalolom? Okay mo, Tatang. Nag-play kami ken ni Lolo. Ay na, anak ko. Inistorbo man ni lolom. Awan man tinaramidan nan Ang mga no agungot to ni lolam. Saan, Tatang? Nagluto ni Lola iti snack me. Ay, sumot lang arot adanda ni di mo kahit agawid anak ko. Saan mo, Tatang? Alang arod, mapan kan iji kusina. Takitaan mo nakaluto ni nanang mo, tamangan tayon. Tatang!
lakay, agi na natamutan, tanay rabin. Amo ka na banog ka na kay ayam iti apom. Anya kita na banugan. Kay kayat konto pa itapno umubing matirik naksag paminsan. Iwan mo ta, naimbaglangan, tada ni Jenjen aliw-liwata lakay. Nakaayaw na dyan nga ubing. Nakasingsing pa. Nasaya at ngamin, ti padang padakkel dagiti naganak na kenkwana, iso akas jay. Ado nga rin ti umapapal ka na tayo akaaruba. Tauray ka no agmay-maysa ni Alex nga anak ta. Nasaya at kano tinagbanagan ti pamilya tayo. Kastamot tan ti binukil na pamilya na. Nagasat tamay, tanadaan ta itinasingpot a manugang. Naasikaso unay kadagiti agama. Sayang bakit? Ta saan na itorpos ti Corsona? Maysa ko man na maestra no saan da na ilawan ka ni Alex. Iso ang nag-asawa na adi na oras. Awan ba't ti makita ta pa nagbabawi kan ni Sonya lakay. Nang runa idinaipas ngaynan ni Jenjen. Ay, kasi ka man ti madaan iti nakapimpintas nga anak. No di ka mo't maayaw. Datanto pa ikat maayayo ta iti aputa. Iso danto lakit din. Iso nga amok. Kontento ni Sonya iti pamilyada ken ni Alex. Bakit? Saan ka kada masiguran nga dalang dito'y balay? Ni, apay ana sa ludsud mo day ta, Alex. Wan tanong na itorpos mo kumati kursom. Ama ano mga isursuro kamatitan. May saka ko man na maestra. Anya ngay nga rod, kat napasama kan ti amin. Kan awan ti pagbabawyak lakay. Tanadaan iti asawa na singpat. Manang ipatag. Kan pagwadan nga ama. Kastamot nga ada ni Jenjen nga anghel ta. Masaya nga naklang amin bakit? Sayang nga talaga ti kursom. Naggraduar ka kumaitan. Wan ko mga rod lakay. Sonya, anya nga tanong ituloy mo ti agadal? Ha? Anya? Agang-angaw ka di Alex? Ni, saan Sonya? Seryoso ak. No kayat mo, ituloy mo ti panagadal mo. Manumot la daytan ngay. Ang kabaulan tanga ta? Kakaasi ka lang arudon nga agpasada agmalmalam. Mainayon mo ng tigastusat para iti panagadal ko. Kabailan ta bakit? Ika gumaktag pasada ang masapa, tapno manayunan ti birok ko. Awan ti imposible. Basta kanayon akid dawon ta ti panarabay ti namarswa. Pinagtuloy ko nga rod a pinagadal ni Sonya nga asawak manang Emmy. Ididamo, agkad-kad ni Sonya, ngam naalukoy kumatlaang. Amangan kano no marigatan akunay amang isakad iti amin, gaputa agmay may saakkat nga rod nga agtrab-trabaho. Amok manang, Dunggen ken i-subscribe mo ti kanal ati Masakbayan Ilocano Radio Drama. No kayat mo, iburay mo ti basit a pasamak ti biag mo. at talaga akasta ti mapasamak. Ngem talaga adisidido ak a makaturpos ti asawak, kas panagsubad ko iti nalaos a panangipateg na kada kami iti anak mi.
panagadal mo, bakit? Ay nalakay, maikawa ak matan. Sapay nag-uubing matan dagiti kaklasek. Siyaksamot tan ti kabakatan kadakwada. Di mo pampanunutan dayta, Sonya. Italang dayta. Makitam, may ruwam kan tumot lang. Huwag nga, Rod. Kat, agyaman na ka. Diyak niyam namaan ang maituloy ko pa iti panagadal ko. Kat, babaan day taken ka. Ipatpatid ka unay, Sonya. Kat aramidak ti amin, tapno maparagsak ka. Kat may paay ko ti responsibilidad ko kada kayo iti anak ta. Nga maasyanak kan ka. Awan pa ina namon. Amang ano niya mo ti mapasamak kan ka. Amang ano agsakit kay ti kastangar aramidam. Anya kalakit din aya, bakit? Saan ka kading agpanunot iti kasta? Kabailak, kaputa adda kayo nga inspirasyon ko iti anak ta. Agyaman naklakay. Kat di kagdanag, aramidak ti amin akabailak tapno makaturpusak. Kat isagot ko ti diploma kada kayo iti anak ta. Nanang, da kayo pala ti makaamo ka ni Jenjen no kastang awan kami ka ni Sonya, ah? Ay, wan anak ko, di kagdanag. Maragsakan kami mat ka ni tatangyaw. Gapo iti pa nagtuloy manan ni Sonya nga agadal. Talaga nga'y kagumakapagturpusin ta asawak, nanang. Arapap na talaga tagbali na maestra. Saan na natuloy, gapo ta tinakdaran mi ti pan na kailawan mi di. Hanggang awan di pagbabauyan mi, nanang. Gapo tagpimpin natag kami ka ni Sonya. Ay, rumbang lang anak ko. Gapo ta uray da kami. Awan apulos ti panagkadkad mi ide kan ni tatangyaw. Tamakit kita may nga agbalin anasaya at nga asawa ni Sonya. Nanang, Amok anak ko. Marigatan ka. Amok ka ikagkagumaamlaang ti amin. aklo nagnanang. Saan nakaskari na tagpaadal ita panawin? Imbang langan na, tadapay lang iti elementarya ti anak mi. Saan pa lang adakil ti magastos para iti panagadal na? Nasaya at day taapanggap yo anak ko. Kat kadwa na kami kanitatang mo amang ikararag. Asapay lak tatarabayan na kayo ti Diyos. Iti kasta, matungpal amin dagiti arapa apyo iti biyag. Malapok, aginanaka. Amok na banog kay di pa naggaputa iti iskulyaw. San lolo? Okay laang. Nay, ay adda kayo mat gaya man ngaglolo. Mala aginana kayo ta nagluto ak iti meriendayo. Talaga lola? Ay huwag apok. Amok amabisin ka sumangpet tanabanog tautek mo ija iskulyaw. Mabisina kun lola. Malangarod bakit? Sagana mo tayo merienda tanay. Agririn to'y apaw. Mabisin ka naon. Saan mat amadlaw lakay? Tanay, kita amot ati bagina. Nakalukluk mag. Ni lola mo? Alakit din. Hintay nga rodan ag merienda. Bakit? Nagkita kami itay ka ni kumpare ka Bernie. Kasangsangpot na naggapoy di Saudi. Kastaya, kat kumustamat nga ni kumparem? Mayat ka no ti trabaho na ijay, bakit? Agkasapulan da ka no nga rod iti kanayunan at drivers. Kat damdamagan na. Amangan ka no interesado ak.
No, kaya't ko tulungan nak nga agapla iti kumpanya pagpapaayan na. Ha? Anya ti panagkunang bakit? Saan ka di amayat da ito yung oportunidad? Tapno makatrabaho ak mo ti di balasiw tao? Kaya't mo asawan? Panawan na kami, Alex? Sonya, para mo't lang iti masakbayan tayo da ito yung aramidek. Sa bagay, amok amarigatan kan amang isaksakad iti panagadal ko. Kastamatan iti panagbiag tayo. Dakkel tulong da ito para kada tayo bakit? Nang runa, kat inton makagraduar ka, masapol pa yung ag-examine ka para iti lisensyam. Adakan ka noon niya ti desisyon mo. Amo mo't nakasuporta akanayon kan ka. Nang runa kat para matlaang iti pagimbagan tayo ti amin. Sana bale, umadan hindi pa nagturpos ko. Makatulong ak tumutlaangan kan ka. Sana day tati panunutom, Sonya. Ti importante, matunoy mo ti arapaap mo. Kat baybayan na ka mapanagtrabaho iti balasiw taaw. Tapno may paayan kayo iti nasaliwan-wan a panagbiag. Babaan iti tulong ti kumparek, nakapagtrabaho ak iti balasiw taaw manang Emmy. Nupay agkadkad ko man ni Sonya nga asawak, imanugot matlaeng. Tamasyan kano kanyakon nga agmalmalem nga agpaspasada, tapno maipaay ko laeng ti pagkasapulan mi iti inaldaw, kastamoten dagiti kasapulan na iti panagadal na. Manipod nagtrabaho ak iti Saudi, impat patulod ko amin asweldok iti asawak manang. Iti kasta, saan da makamtod iti pagkasapulan da. Pasaray ag overtime akmet. Iso aday jay iti mabatbati a para gastos ko, para met iti pagkasapulak. Agingga adimteng ti aldaw, a panagturpos ti asawak. Kablawan ka, Sonya. Kamaudyanan na, agturpos ka mutlangan. Wan Alex, katga po amin dayta iti sakripisyom di tabalasiw taaw. Bakit? Ipatpatag kayo una iti anak ta. Awan anyaman na kanyak dagiti amin arigat kan sakripisyok diti abroad. Tinapatag kanyak, naipaay ko ti pagrabangak kada kayo iti anak ta. Agrambak kayo bakit? Da kayo kadananang kantatang. Tanawan dati mulong kada ta. Awan damot iti dayto akasasaad ta ita. Wan lakay, kat bigbigag nga utang ana imbag anakam kada tatang amin ana ipaay da iti pamilyata. Nang runa iti panang tartaripato da iti anak ta. Ay, sayang. Awa anak iti denam ital daw ti graduation mo. Nagsayat kat kuman nga imatangan ti panagturpos ti ay ayat unay nga asawa. Urayat ti panagawit mo. Kanuan gayam, ag-review ak adagos kalpasan ti graduation. Tapno maka-examen ak adagos. Sabay kumata makapasaak. Makapasa ka bakit? Sigurado dayta. Sige, agannad kayo Anadan nyo ti salon at yun dita. Makaamu ka pa'y lang kada tatang.
plaawan da ka balasang ko. Nakaturpos kan. Agyaman nagtatang. Gapo amin day ta ka ni Alex nga anak nyo. No saan agapo kan kwa na, awan kami kumaitikastoy akasasaad iti anak mi. Ipatpatag na kayo unay ni Alex, Sonya. Isungar-aramidin na ti amin tapno sumaya at ti masakbayan niya. Katap no makasubadak kan kwa na, ikarigatak ti makapasa iti eksamen para iti lisensyak. Tapno agbalinak anaan-anay a maestra. Iti kasta, makapagtrabaho akmatan kat matulong akong ti asawak. Ay na, nasaya at unay day tabalasang ko. Kat planok nga into naan-anaya kon a maestra kat adan ton trabaho. Pagawidak ton ni Alex tatang. Kat agnegosyo kami laangan dito'y Pilipinas. Total, adan tumot ton dito'y ti asawak ang mangimaton iti anyaman nga agbalinto ang negosyo mi. Adan tungatan umanay apagpuunan niyaw, anak ko. Saan kayong agdanag tatang? Adda na urnong ko kadagiti impat patulod kanyak ni Alex. Umanay mo't siguron apang rugyan mi dayjay. Ay nabili pa ka talaga kan kasunya. Saan nasayang ti amin na sakripisyo ti anak ko iti balasiw tao. Ingkarik iti asawa nga agtinulong kami. Tapno mapaduras mi ti panagbiag mi tatang. Husto mo't dagiti ado arigat ni Alex iti abroad. Katsapay la kuma, tamatong palamin dagitoy nga ar-ara paapag tatang. Sapay kuma. Nanang, kaano nga agawit ni tatang? Saan ka nga agdanag anak ko? Umadanin ti panagawid ni tatang mo. Kat sigurado nga adon to ti pasarabo na kan ka. Agpayso nanang. Wen anak ko. Kat saan natanton a panawan ni tatang mo? Yehey, agawit ni tatang. Basta agsingsingpot ka kanayon ha? Tapno agawid din ni tatang mo. Wun nanang. Kasla seryoso na iti panagsarsarita yung kondisyon niya itay alakay. Wen, bakit? Kaya talaga nasingpot ti manugang ta. Pagkunamat. Ay na, adugayam ti plano na. Kaya't nakano ti agnegosyo, kabayatan ti panangururay na iti panag-examin na bakit? Kano makapasa, pagawidan na kanon ti anak ta isun ti mangimanihar iti negosyo nga ipatakder na. Kat ni Sonyaman, mangisuron tulatan iti pagadalan. Ay nasaya at unay daytaan na panunot ti manugang talakay. Ay, talaga saan ang nagkamali ti anak ta, idinison niya ti pinili na nga agbalin akatakunay-nay na iti biyag. Husto ka bakit? Katagyaman ta iti Diyos, gapo iti panang tartarabay na kadakwada. Hello, Sonya. Kumusta kayon? Nasaya at matlakay. Umadanin ti exam mi. Sapay ko mata makapasaak. Kunak mo ta ka ba ulam day ta, bakit? Ay, wen gayam. Planok tag negosyo. Adaran tak ak pwesto di ili. Aramidag kami ni grocery. Pangururayak no anya ti resulta ti exam ko. Anya? Ni,
Pangalaam nga iti capital, bakit? San ka ngagdanag, Alex? Adda urnong ko. Babaenday ta kadagiti impaw-pawit mo kanya kasweldom dita abroad. Talaga, Sonya? Wan! Kan, adda ko makidawag kan ka. Kat saan ka ko mga agkad-kad. Anya day ta, bakit? Mabalin ka di alam pasamlangan ti kontratam dita. Saan kanton nga agsublipay? Agawid kan, kasi kanton ti mangimaton iti agbalin a negosyo tayo. Sonya? Di ka nagkadkad, Alex. Husto matan ti ado a sakripisyong para kada kami. Panawanan tapno agdadan nata yun asang kapamilya. Namnamaan na ni Jenja ti panagawid munton. Kailiw na kauna yan ti anak ta. Kastamot kanyak. Kayat ko akadan nada ka, bayat ti panagdakkel ti anak ta. Iso alap pasumlaangan ti madama a kontratam di ta Saudi. Sige, Sonya. No kasta ti kayat mo, iso nga rod ti masurot. Diyakon na pagkadkadan ni Sonya nga asawak manang Emmy. Nagawidak nga rod kalpasan ti kontratak iti Saudi. Napagasatan met ang nakapasa iti exam na ti asawak. Kat ita, maisan anaan-anay a maestra. Katkas iti inarapaap na, mangisursuro itan iti maysa kadagiti pagadalan dito'y lugar mi. Siyak meten ti mangimatmaton iti negosyo arinugyan ti asawak. Kat kaas iti apo, maisan adakkel a groserya ti negosyo mi. Kakalugaran mi met ti kaaduan kadagiti innalami at trabahador mi, kastulong mi meten kadagiti kalugaran mi nga awan panggedan na. Pudno unay manang, ano adda arapaap mo iti biyag, kano agtinulong kayo nga agasawa sa buyugan ti kararag iti namarswa, awan ti imposible. Daytoy ti pakasaritaak, tuy pagayam mo, Alex. Alex, pagayam ko, pudno unay ti kunam, ano adda arapaap, kat buyugan iti aramid, ken panagtalek iti Diyos, awan ti imposible. Makaitad inspirasyon ti pakasaritaam, Alex. Nang runa ti panagtinulong yung agasawa, tapno matunuyo ti arapaapyo iti biyag. Sapay kuma, tagtultuloy tinapintas agasatyo, kat saan kayo nga agbalbaliw, itilaksid dagiti mapaspasaran nyo anam ay tibiyag. Alakastan, kat agyamanak, iti panangibinglay mo iti pakasaritaam, iti programa tayo. Daytoy a kapitulo nang ipakita manen tirigat ken panagsagrap ti tao, ngem adalata tinamnama iti patinggana, agyaman kami iti panangngeg. Sumurot maneng iti sumaruno a kapitulo tapno magun o diopay dagiti sabali a pamati ken pamati.